Adong naik kusukut ho Pak Lydia. Ican meredi hita kan. Ay bolo sayo ho bereng akan nama saon. Bolo akan nama na somarama somarina. Ay masuk do penangi aka tupungan marga dohot tuak ka do ngasahuta. Taring waka pergugua menuang. Olo. Jadi song nodot tung. Molo nung didok do somarama somarina manang dihata nuang idok iya timpia itu. Molo dihata pungun tung dang persidoh bihalakon. Diaka tanggung jawab. Alai tetap nagebi tanggungan di pungun. Ya seda sonto dia kataring guguan. Aidang nagebi do bialaku pergugu. Isarani manuai. Molo seda punguan merga na side. Ay molo boru ma na side hian. Ape yan akon na gabi bere nama. Aidang gabi tanggungon ni yan ako be ima na tuwe-tuwe ne. Molo ditaringok di aka perpunguan song-song niru nang diparsahu tao. Alai isarani heduen. Bolo pesohok na sida manang manguli na sida. Nunga gabi tong masuk guguan ni parsahu tao. Ay buhama na somarama somarina. Ay do sa didokod di hita. Terlumubi ma dia ke edek batak. Baik parsahu tao. Nang dipunguan merga. Song-song ni nang perhuriau. Saya ada dua anak, saya ada dua boru. Si saya ada buk niroha, jadi si saya ada las niroha. Anu ngaganup pita merjuk niroha. Di parlauna, tentu nagabi tanggung atama kaya nakonna. Isarani, dia tu nagabi pak saut tabi nasi dia dohuk be. Dia keuleu. Saya ada contoh mah. Ia pemuli boru mahita. Molo do pedohono nakaning na somarama somarinai gebi mergugu. Ima di anggaran rumah tangga manang ART dia keguguan mangahurang sumanna. Warra maduli-duli. Buhama bumse bulu dek na kimana. Na manang na katakan ma balita imana. Tangga besi pardohok binasi dia. Alai mularong akka kegiatan di uleun. Baik kegiatan dia ka pungungan. Boy si pardohok nasi dia. Alai di hata guguan ni. Imana niruk na anggaran rumah tangga. Anggaran dasar na ditotuhon ni pungungan. Batu dang persidohok binasi dia. Ay dang pak saun nasi dia mangulusi. Dang pak saun nasi dia makuti taduk. Aidang dupi dia edet. Tang masuk kategori edet dupi. Molo akka duli-duli duho anak boru. Nang tuak kedek denak. Jadi bolo manguli ma na somaraman na somarina on. Tong do majalo iuran halaki. Ayalana siring do dipungani binegi gebiak keribu bolo akai taringote na songoni dabah. Ay disodot tong naniluk na nakaning. Ay contoh manuai. Molo arong anggaran rumah tangga. Molo pemuli boru namasan waing setu baboras. Song ni nang panguli anak. Song ni dia kanamod. Hape hita sosial na ikut tiburu hita. Apalagi manuaing punguan merge ala edak duna tepuke. Ay wasa tapatu papungan nun asaboy ro hita si seda anak. Si seda dua boru. Tarlumubi ma dia katano perserahan. Batu tu mardele metu nesida da iuran. Ayong gua pala nagawe irun waing siukura di hita. Alan iuran nun, alan si setu baburason. Adang anong bisosial guarra. Angawro nakaning sidak ka pamaretta. Pamaretta arong go dibain bantuan sosial. Manang na bansos. Terkhusus may tuak ka persikola na yatim pietu. Nang tuak ka na marsahit si diutamahoma na somarama somarina. Jailam mahita nuang dia ka parsahu tao. Terlumubi ma disarikat ni punguan.
langsung dia ke perhurie. Hurie pi sonto nama lai unang mo juga bi saat hurie ta tebes. Edang ke bimer gugut tau na bimer yuren akka segala macam binaside. Alai sugut te duen teta do bimbingot tanaside asa merhurie tong tonggo bimbingot tanaside asa dia tu silapatan di edet. Isarani bularong mapesta di hita. Baik di persahu tahun. Badahono menaside makubesi. Suang-suang ninang dipungun. Isarani merulang tahu kita. Do naside makubesi. Mularong masontona akarisan-arisan. Mula neng persido do naside. Diarisani. Nakatarik-tarikannya kainatai. Mularong keping na. Kadoho tarik-tarikan. Alay kiti kanakaning hata iuran. Dang gabi si persigugu binaside. Ay ngamati. Netuwe-tuwe ne. Oh, iyo ate. Apalagi hamak kay noon. Pede-pede do pihak kepikiran namin. Dang narong do pihak kapengalaman nakatusi. Bahi matong jadi cuman hola non. Bolo minanya nakamasuka song non. Terlumubi. Dia ka punguan. Aka perbinigin yan aka donga suduk na poso. Ay do ditiki mabuhul manang dinalaho patupahon. Dia ka peraturan. Natar surat di tenduk manang dianggaran rumah tangga air tini sarikat baik sarikat merga baik sarikat huta isodo didok na ikon nakasi woturuhut na lau patu pahun ay didok ni tuwe-tuwe nakaning ay gudang tobak binurus mulu gudang tobak binurus tabe maboto nakaraga miduhut suang-suang niru dia ke pernguluno lam tabe ari binulus do akaluat binulus tutu gudang do pihak kana nagawi si perguruan nanaing si berengun olo do arong di terjadi alai dangarong tersurat di sitatuten manang di anggaran dasar rumah tangga ni sa sarika nang dia ka pungemerga jadi odo di sitiak rapat atau di wometu purum makanya serong di setiap di buku sarikat manang na buku ni STM merga di bado di si bolo adong aka perlu manang na tebe bui dikurangi bui ditebe omba sada masukan atong nagabi bui bayno tupuru jadi asa merlapatan atong ay molo di perede dia dek bata katong ikut tibudu sosial jadi tibudu aka roha holong ay sudi aka sarikat nakaning silelu do mengutamahun holong apalagi maperhuriaon kasih jadi baik sarikat ni aka persahu tahun itu STM serikat tolong menolong asa merlapatan atong asa hona tu sarikat tolong menolongi jadi batu tu iso detong perlu aka pemikiran pola-pola pikir asa merdelek kolong bolo naung merujung ngulu sede-sede rumah tangga marang terdapuk ma di sede huta di sede hurie di sede sarikat merga na sumarama sumarina ia tutu omma nage bisilindungan ido sa si sede duluan anak si sede duluan boru unang holak katat jadi lapatan na di si unang go alani halak belum manguli mamancalo iuran me sedia masali manguli belum manguli nuangi mana heduen atau tu ngasing bercerita anak badi si may mana pa masuk ko mamusi tupungan merga na masuk may mana sarikat merga mulu bewari mana nakaning bagai bibiri mulu buru gabi bibiri asong ni nakaning bulu punguan ni aka persahu tahun isarani ba bulu hule-hule ri mana bati tak hule-hule idi jinga rapok mbe Enggak, sasaotik. Ido ji song ni maso pembahasa te diobason pay maso na meredi hita oke ma bajo idungay oras imuso bah nah